Ya, ya, an danevell ar gleud, gwir, un tamm, gwir penn-da-benn? Ba un tamm e gwir sur e ma sell den war pezh a zo degouezhet 'bar gêr. Bremañ ma vefe goulennet digant ma mamm kontañ an istor pe digant un deus ma c'hoarezed pe digant un deus ma breured, n'eus ket mui met bon 'vefe ket kontet e memes doare sur, 'vefe ket memes istor. Se se ziskouez n'eo ket aes disevel bugale 'barzh ar fin. Peogwir ar vugale zo kizidik ha kompren traoù a zo traoù all ne gomprenent ket mat neuze ba pezh a ra ar re ar re vras kwa, an dud deuet. Setu eñ 'ra o meskaj gant dra hag a-wechoù 'vezont bon bremañ traoù 'voe evel-just 'voe ket aes d'ar mare-se evinto n'eo ket bet aes. Deus an tu 'voe me zo bet gant an ti-feurm hag an ti-feurm 'voe bras a-walc'h 'voe ket domm, nen 'voe deus feurm. An ti 'voe bras, an douaroù tro-dro d'an ti 'voe feurmet domm peogwir ma zud a vo terc'hel o atant kwa. Hag 'ba'n ti a voe an ti bras da zigentañ, enfin 'voe an ti bras, saet an ti bras, met 'voe deuet an tammig da vezañ dirapar hag setu a voe feurmet da ba e voemp teir familh 'barzh. Setu 'voe ne voe ket kalz plas evit pep hini ha nen 'voe ur familh niverus a voe voemp pemp bugel hag un daou ma zud hag voe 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 ur gambr enfin ur pezh bras en traoñ hag ar grignel e-lein. Setu voemp blij da gousket moz peurvuiañ e voe daou vel 'ba 'r gegin hag e-lein a-wech voe voe bet saet gwelioù evit ma c'hoarezed ha ma breured hag pa deue ar bennak ur gomar bennak pe ur mignonez bennak diwezhat ma veze veze lakaet pezh n'int lâret e galleg peogwir ar galleg 'voe deuet deja d'ar mare-se 'ba ar vro une paillasse par terre a veze gwraet paillasse par terre war ar greun war an id a voe war grignel. Setu propr-tre hein, propr-tre licherioù gwenn tout an dra met bon memes tra kwa. Setu an dra voe ket an dra 'm eus kaet n'eus ket chigardet ac'hanon. An traoù tout 'bar gêr voe ur seurt paradez Dre ma deu keit ma ne deufe ket an diavaez Da wel kwa. E-barzh kwa. Ha keit ma ne yer ket e-maez deus ar baradoz bihan 'voe an ti-se gant tout ar gudennoù 'voe 'barzh, ar c'hudennoù 'voe 'barzh evel-just peogwir 'voe mem tud paour, bon Bon, ma mamm voe ur vaouez ya mennet-tre hein, oan da da zisevel mat e bugale. He lâre atav, peogwir ma mamm zo ganet e 1902, oa ganet e 1902 hag voe ganet 'ba Penaos e voe ganet 'ba kichen Tronoan, n'on ket ganet anvet Tronoan. Tronoan zo kichen Penmarc'h, 'ba vro Hag hi voe ganet war an erinoù, kazi bontiig bihan-bihan gant ma zad-kozh voe an den deus an triwec'hvet kantved, vefe bet moaien da lâr kazi dre bon Peogwir n'oa ket bet darempred gant gant ar bed gall, nann, ne voe ket bet war brezel, ba brezel ebet, setu. Nann, ya, n'oa ket sur 'vat peogwir n'oa bet n'oa bugale lan. Setu 'voe ket bet nimp-lec'h, ar pellañ ma voe bet voe Pont-Abad. Deus deus Tronan betek Pont-Abad na ra dek kilometr kwa. Bon, setu 'voe ket pell ar vin-ra da'm soñj 'voe ket bet moas e voe ket par memes. Hag ha da Bonnod ivez gant ar marc'h, war kein ar marc'h. Hag ba gase ma mamm ganto, gas ar ma, ma mamm war Kemermark. Setu, ha Ah bon? Yann ye da verz, Yann voe paysan, setu. Ya, met oa ket charaban, oa ket Ah, voe charaban. ket charaban, charaban voe traoù un dud cheuc'h, hein, n'en voe ket cheuc'h.